Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ 11 yanˇ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ na tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ na chehˇ-aw. Na ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw, awˬ bon cawˬ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ awˬ chawˇ te kuiˬ maˇ k'oˆ, daˆ dawˆ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ bon cawˬ chehˇ-aw k'oˆ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ-aw tehꞈ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hui ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga laˇ, kanˉ te laˇ chehˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh na k'ai tuˬ ve lehˬ, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, gu na-e piˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi na paˍ na ma chi ma ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ miˬ, Htaiˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ teˇ hkaˍ le le chehˇ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ gaˇ le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te ve nyiˇ hk'awꞈ hk'a ciˬ gaˬ taˍ leh, ngaˬ g'uiˬ lo G'uiˬsha hk'a hpu daꞈ kehˬ ve chehˇ taˍ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ htawnˍ maw laˇ pa taw ngaˬ G'uiˬsha yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ htaꞈ te leh ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a te leh yaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ gawˬ cawˬ ve, chi ve jeuˬ dawˬ leh yawˇ chaw hkawˇ maˇ te chi htaꞈ te leh ngaˬ yawˇ hk'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ laꞈ uˉ ve yawˇ mvuhˇ htiˇ hpawˇ 5 naˍ riˍ hk'a htaˇ gaˬ htaˇ yawˇ, yawˇ awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh ve le? Caˬ leh meh ve yawˇ. Mvuhˇ shehˇ hpawˇ 5 naˍ riˍ hk'a htaˇ mvuhˇ maˇ htiˇ hpawˇ chi htaˇ awˬ miˇ ma laꞈ uˉ ve, oˇ nawˬ htaꞈ ceh ca shaˇ yawˇ htaꞈ bon ca lawˬ piˇ law. Yawˇ jeuˬ dawˬ leh chaw hkawˇ maˇ te te caˇ ciˬ htaꞈ hkuꞈ ve, ciˬ guiˬ daꞈ kuiˬ te guiˬ daꞈ leh, sheh lawˬ lawˬ chi hk'a hpehˇ ce law. Ngaˬ bon lawˬ ve, oˇ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ ceuˬ hk'a pawˍ htaꞈ hk'a paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ hk'a taˍ ve G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ yawˇ te leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yawˇ venˇbaˆ hk'a pawˍ htaꞈ htaˇ hk'a leh Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh naˬ gawˬ teˇ kaꞈ k'aꞈ baˬ sheh baˬ sheh htawˇ a yawˇ htaꞈ chiˇ hpu chehˇ kehˬ leh ga laˇ chi G'uiˬsha oˇ piˇ a. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh laꞈ haˉ na la ve yoˬ. Chaw hkawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a chaw hkawˇ nawˇ nyi oˇ ngaˬ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ daꞈ jaˇ ve oˇ laˇ, yawˇ hk'a yeuꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to chaw naˬ oˇ ve htaꞈ bon lawˬ piˇ htaˇ nawˬ awˬ to laꞈ sheh hk'aˬ hk'e jawˬ le? Laꞈ sheh naˇ chi hk'a taˍ piˇ yawˇ htaꞈ hk'a, yawˇ htaꞈ taˍ leh bon lawˬ piˇ yoˬ k'oˆ chi htaꞈ. Chi awˬ lawn teˇ g'aˇ le nawˬ Hkriꞈ yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi tzuhˬ dawˬ mvuhˇ leh awˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ ciˬ guiˬ daꞈ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ te ve a, Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ piˇ leh laˇ tiˉ na la ve le. Chi hk'a g'a shiˍ leh ngaˬ awˬ taˍ na G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ kanˇ paˆ maˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw geh yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ gawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo gu na-e piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nawˬ miˇ ma, yawˇ miˇ ma na vaꞈ le. Nawˬ miˇ ma kaꞈ kaˆ naˍ ve a kaꞈ nawˬ bon lawˬ piˇ leh na leh k'oˆ hk'aˬ hk'e te kaˆ naˍ ve le a ciˉ k'oˆ a nyi hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ ve le naˍ ve. Yawˇ kaˆ naˍ leh teˇ nyiˇ nyi maˇ gaˬ ngaˬ naˇ meuˇ htaꞈ ciˍ ve leh yawˇ g'aꞈ nawˉ chehˇ leh oˇ ha ca ciˍ leh te naˍ ve a k'o te leh, yawˇ htawˇ la shaꞈ tuˬ ve nawˬ miˇ kaˆ naˍ chi a, vaˇ k'oꞈ la mehˍ maˇ k'oꞈ la maˬ te g'a chi hk'a uˉ peunˍ la leh ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ a chi htaˇ lo. Chehˇ htaˇ lawˬ laˇ. Maˇ yaˇ, yehˬ k'o hkawˇ lo loꞈ ciˉ k'awꞈ a chi htaˇ lawˬ chehˇ a. Yawˇ naˆ hk'aw chehˇ taˍ ve le. Yawˇ naˆ hk'aw chehˇ a. Bon lawˬ piˇ leh, hk'e leh ngaˬ k'awꞈ gaˬ la nyi yawˇ ceh ceh daꞈ chehˇ lawˬ taˍ oˇ maˇ k'oˆ daꞈ shiˍ bon vaˇ lawˬ leh bon teˇ beuꞈ lawˬ nyi laꞈ haˉ hk'a na ve a, teˇ nyiˇ beuꞈ bon maˇ lawˬ. Teˇ beuꞈ ceh lawˬ piˇ kaꞈ laˇ tiˉ na la ve. Hk'a na ve, maˇ na-oˬ chi hk'a peu-eˬ na peuˬ. Ngaˬ miˇ ma chi hk'a te mehˍ. Nawˬ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ le chi. Ngaˬ miˇ ma oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ leh ngaˬ naˬ gawˬ g'a peuˬ yoˬ ce hk'a oˇ ce. Yuˬ yeˬ chehˇ ngaˬ miˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha bon yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ chi yaꞈ nyi ceh hpehꞈ la mehˆ lawˬ. A shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Peˍtruˆ awˬ pi ma kaꞈ kaˆ naˬ chehˇ ve hk'e te leh, Yeˍsuˆ yawˇ kaˆ naˬ ve g'a deˇ piˇ leh, laˇ tiˉ Peˍtruˆ awˬ pi ma kaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve k'oˆ kaꞈ g'a shiˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Caˬ g'uˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ leh yawˇ miˇ ma na vaꞈ kaˆ naˬ chehˇ ve kaꞈ, ka hk'awꞈ chi htaˇ maˇ k'oˆ, laˇ tiˉ yehˬ hk'aw loꞈ la htaˇ yawˇ miˇ ma kaˆ naˬ chehˇ ve laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ htaˇ Peˍtruˆ awˬ pi ma na ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ laˇ tiˉ na-e ve aꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve aꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te-a leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ peꞈ laˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'o naˆ tsuhˇ naˆ yaweh g'aˇ va k'ai maˇ k'oˆ ma le. Laiˉ pawˆ k'o uˉ k'oˍ naˍ laˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh tiˉ dawˇ nawˇ, mawˇ tiˉ dawˇ nawˇ k'ai ve awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ naˍ baꞈ te lehˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ naˆ yaweh kaꞈ taˇ te k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Te lehˬ te hpehꞈ oˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ pa taw leh, hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˉ G'uiˬsha chi awˬ chaw naˬ gu na-e tuˬ maˇ k'oˆ, kaˆ naˬ ve laiˉ ceuˬ a naˬ gu na-e tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ te laˇ pa taw, bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te. Oˇ hk'e te htaˇ maˇ na htaˇ leh ngaˬ hui mawˇ geh k'ai leh ca gu ca te hpehꞈ-aˬ tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o kaꞈ nu teˇ maˬ awˬ lawn cawˬ-e laˇ nawˬ. Kaꞈ nu teˇ maˬ cawˬ shaˍ, ngaˬ yaˇ kaꞈ teˇ beuꞈ yaꞈ shu caˬ leh hk'a shuˍ shuˍ jeuˬ htaꞈ dawˬ leh yawˇ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ shiˍ te ve aꞈ. A lo, nawˬ bon yaˇ te g'aꞈ tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ leh naˍ ma. Jeuˬ dawˬ ve naˉ, yawˇ chaw yaˇ leh chaw hkawˇ maˇ te, yawˇ hk'a dawˬ ve ngaˬ hui uˉ maˍ ve aꞈ. Yawˇ chi teˇ pawˆ oˇ ve tzuhˬ dawˬ mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ lehˬ maˇ k'awꞈ dawˬ gaˇ-oˬ leh. Chi hk'a htawˇ naˉ maˇ dawˬ. G'uiˬsha bon yoˬ. Caˬ htiˇ kaꞈ chi hk'a te leh shu laꞈ oˇ ve ngaˬ htaꞈ oˇ nawˬ yaˇ chi hk'a te ve oˇ leh, yawˇ chi tiˍ leh bon tiˍ lawˬ piˇ nyi, yawˇ k'awꞈ hk'a daꞈ teˇ duꞈ htaꞈ teˇ duꞈ hkehˇ la chi hk'a te. Te leh yawˇ maˇ na daꞈ shiˍ teˇ nyi k'awꞈ geuꞈ kaꞈ yawˇ oˇ maˇ k'awꞈ chehˇ sha teˇ beuꞈ beuꞈ naˉ maˇ k'awꞈ k'awˆ k'awꞈ te-a, chi hk'a oˇ piˇ-a hk'a te leh, chi teˇ beuꞈ naˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ hto piˇ-a chi hk'a te. Oˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va oˇ ne nawˬ hk'a te leh ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh g'aˇ va leh teˇ beuꞈ hk'a chaˇ lawˬ ceh taˇ nyi na ve aꞈ. Daꞈ miˬ chi teˇ maˬ kaꞈ laꞈ haˉ tiˉ na la ve le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui viˉ nyi teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'ai taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kanˇ paˆ cawˬ leh teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ k'o, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ aꞈ gaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, chi hk'e maˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le na paˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ.